Tingin. Wala niya ate. Yes, ako naman. Masok. I believe I can fly. Basta, tangina kasi nuna yung tulak eh. Ang malas mo lang. Hindi ka rin nakalaro. Sayang. I believe I can fly. Tangi-nangi ah! Tangi na ito ng balon. Pulls up 3-point. Bang! Bang! Balo, balo, balo! Wala. Baby bet, hey, cover. Magaling kang kupal ka. Oh! Grabe! Balo, balo, kaway, kaway, mga fans, mga fans! Fans, kaway, kaway! Shoutout, shoutout sa mga fans! Okay! Pumasok? I believe I can fly. Ang ina mo! Tay, patingin! Tay! Tay, patingin nga, tay! Ina mo? Hindi! Ah! Kapit siya eh! Ah! Kalabay? Pare, mahal mo raw. Ay! Kalabay? Bay? Walang iskalabay! Oh! Tangina, kinukontrol yung bola! I'm a Barbie girl in the Barbie world. Tangina mo. Ano na? Scar! Tatlo na lang! I believe I can fly. Utang ina mo! Nakapondo na oh. Kana lang, kana.
Tangina, 70k yan, oh. Tabingi! Ah! Bang! Time out. Ano masasabi mo? Ano masasabi mo? Pati nga. Ay, uy! Tangin na ako. Ano na yun? Hoy! Halika rito! Ano mo? Hoy! Ikaw isa ka pa, di ba? Bumaboses ka? Hoy! Tala!